Nyine mwayobye ntago tumuzi muri quartier. Unasema nini wewe? Mwayobye ntago tumuzi muri quartier umuntu. Unasema ntago tumuzi muri quartier. Uwo muntu ntago tumuzi muri quartier umuntu. Yesu! unasema nini wewe? Ntago tumuzi muri quartier, unasema yagiye kera ahetse unasema nini? Ntago tumuzi. Foto. Uwo muntu tunataka utonyeshe hapa. Salama boy imeze gute? Salama. Ni sawa. Abase bari mu Nyabugogo. Tunataka utusaidie. Tunataka kujua mahali munapoita Nyabugogo. Unajua mahali hapo Nyabugogo? Tunataka kufika Nyabugogo. Nyabugogo. Tuonyeshe mahali munapoita Nyabugogo. Kuna menya Nyabugogo. Unasema? Kuna menya Nyabugogo. Unasema? God have mercy. Unataka kusema nini wewe? Unataka kusema nini? Nyabugogo. Tunataka kufika Nyabugogo. Tuonyeshe mahali hapo Nyabugogo. Nyabugogo. Kunavuka Kiswahili. Nyabugogo nini? Unabona nini? Kunavuka Kiswahili Nyabugogo. Tuonyeshe hapo kabisa. Nyabugogo. Ndio. Nyabugogo. Ntago mpazi. Unajua lugha Kiswahili? Ntago mbizi. Nyabugogo ntago mbyumva. None se muvuye. Unasema? Muvuye. Unasema nini wewe? Muvuye. Nataka tukusaidie. Una ndio. Tunataka utuonyeshe mahali hapo pale Nyabugogo. Mnapoita Nyabugogo. Ndio. Nyabugogo. Hapo hii. Nyabugogo. Ndio, Nyabugogo. Ntago ndwaye. Funka! Ndwaye umugongo. Netse kwisuzumisha kwa muganga. Unasema? Ntago ndwaye umugongo. Netse kwisuzumisha kwa muganga. Mwambie wewe. Nyine mwayobye umuntu ntago tumuzi muri quartier. Unasema nini wewe? Mwayobye ntago tumuzi muri quartier umuntu. Unasema? Ntago tumuzi muri quartier. Uwo muntu ntago tumuzi muri quartier umuntu. Unasema nini wewe? Ntago tumuzi muri quartier, unasema yagiye kera ahetse unasema nini? Ntago tumuzi. Uwo muntu tunataka utonyeshe hapa. Salama boy imeze gute? Salama. Ni sawa. Abase bari mu Nyabugogo. Tunataka utuonyeshe mahali mnapoita Nyabugogo. Ndio hapo ninajua. Acha muje ni twende tena niwaonyeshe mahali hayo bila sukari kabisa. Tunataka kutuonyeshe hapo kabisa. Tunataka gari. Mnataka pale Nyabugogo. Tufike Kigali. Mchukue gari ili muende katika mjini. Ndio mjini Kigali. Hakuna sukari, hivyo ni rahisi. Twende tuonyeshe Nguki sema. Aravuze ngo barashaka kujya muri gare Nyabugogo. Kumbi Nyabugogo. Ndio man, naho bari kukubwira ngo bashaka. Naho ngaho bakubwiraga. Mujya kutiye kukubira gatsindwa. Kumbi tugende. Mujya hehe? None se bro. Si ubu wari kuryo ntago tribo ry'amafaranga. Tugende. Mwache hivyo kabisa, muende mtuonyeshe hapo. Mnaona kuwa dakika zinayoyoma sana, muende mtuonyeshe hapo kabisa. Ese mana avuze ngo iki? Aravuze ngo tuzamuka na ruguru njya hano mbere kagato. Okay, ni wumva kumenya n'abantu bise ugiye kujya amafaranga amadolari. Ari bimana wewe gumana ndahita nkuzanira kandi ntago mwemeza. Twumvikane nyabona. Ngiye guhagarara hano ngutegereze. Bararamuka baguhaye. Harabiki. Turayagabana. Twende niwaonyeshe mahali hayo. Muje. Twende kabisa, twende. Nibajyane sha. Twende. Chae. Olivier, ubabwire ko ari bitanu man. God have mercy upon us.